Zingh a'hneiv haic wuov, ih hnoi yaac benx ih hnoi siang-hnoi, cing-nzengc nyei hnoi, a'hnoi loz nyei oc. A'hnoi loz nyei, ih hnoi se benx siang-hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv yaac wangc siangx nyei aengx duqv nzuonx daaih singx dinc daaih duqv fu-sux ninh, duqv taaih ginx duqv zipv ninh nyei fuqv oc. Ih hnoi se benx cing-nzengc hnoi. Yietc dauh yie oix gorngv nyei se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh yie benx nyei baengc zoux liuz chemo, oix zuqc aengx zoux radiation oc. Naaiv se ei ndie-sai paaiv nyei waac zorc oc. Ndie-sai gorngv mbuox yie, meih zoux liuz chemo, meih yaac oix zuqc aengx zoux mv kang. Mv baac naaiv se ei ndie-sai paaiv nyei waac zorc oc. Zorc liuz longx fai maiv longx oc, yie yaac buangv hnyouv nyei. Ei jienv ndie-sai paaiv nyei waac oc, zorc liuz mbuo longx mv longx, mbuo yaac buangv hnyouv weic zuqc ndie-sai se, Tin-Hungh longc ndie-sai zorc mbuo nyei baengc. Tin-Hungh paaiv ndie-sai oc zorc mbuo nyei baengc. Mbuo duqv Tin-Hungh zorc liuz mbuo nyei baengc, mbuo longx mv longx mbuo buangv hnyouv aqv. Da'faanh duqv Tin-Hungh zorc liuz mbuo hnangv. Naaiv se Tin-Hungh paaiv ndie-sai zoux nyei gong oc. Ih hnoi yaac buangv hnyouv nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Hiuv mv hiuv da'faanh duqv Tin-Hungh zorc liuz yie maaih mv maaih, longx mv longx, da'buangv hnyouv nyei. Weic zuqc haaix nor buangv hnyouv? Maaih zuqc maanc hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei ziouv aqv. Maanc ndie-sai nyei ndie-sai, nongc ndie-sai, baamh gen nyei ndie-sai zorc liuz mbuo, nongc ninh bun ndie-sai maaih za'eix zorc liuz mbuo naaic, mbuo longx mv longx mbuo buangv hnyouv aqv. Longx yaac daaih Tin-Hungh, mv longx yaac daaih Tin-Hungh zorc liuz oc. Buangv hnyouv aqv. Da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'nyeic laengz zingh nduov sieqv dorn aqv, mv gunv yie hnangv haaix nor ninh yaac nduov yiem nyei ga'hlen maiv nduov guangc mbuo. Da'faam laengz zingh meih mbuo jiu-baang doic zungv daux gaux weic taux yietc zungv yiem Zoom nyei oc. Zoom nyei gorx-youz, Zoom nyei jiu-baang doic, mv gunv yiem janx Việt Nam deic-bung fai yiem Janx-Taiv, yiem norm-norm Zoom norm-norm jiu-baang yiem njiec naaiv norm baamh gen nyei daux gaux weic yie. Tov Tin-Hungh ganh ceix en winh meih mbuo daux gaux nyei waac nzuonx bun meih mbuo oc. Ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zorc liuz mbuo, liuz mbuo daaih buangv hnyouv oc. Nor ih hnoi mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, Ziouv Yesu paaiv nyei waac oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se Ziouv Yesu paaiv nyei waac. Mangc gaax Ziouv Yesu paaiv haaix nyungc, dongh mbuo yiem njiec nyei, paaiv haaix nyungc bun sai-gorx mbuo oc. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh, dauh dauh Giduc mienh naaiv benx Yesu nyei sai-gorx nzengc. Dongh mbuo maaih maengc maaih qiex tauv jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, Yesu paaiv haaix nyungc bun mbuo? Nyei hnoi norm leiz-baaix mbuo jiex daaih mbuo jangx duqv nyei fai? Yie gorngv taux haaix nyungc? Hoc dauh gorngv taux haaix nyungc? Haaix dauh jangx duqv? Jangx duqv mv benx hnyouv oc. Ih hnoi nor hoc dauh, hnoi leiz-baaix hoc dauh gorngv taux Yesu heuc meih, meih horpc nyei dau. Gorngv taux naaiv oc, Yesu heuc meih zoux gong naaiv, meih zoux horpc nyei dau aqv, horpc nyei zoux aqv. Ih hnoi mbuo, ih norm leiz-baaix mbuo mangc gaax Yesu paaiv nyei waac oc. Yesu paaiv haaix nyungc? Ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh, ndaangc Yesu mingh tin-dorngh, ninh paaiv waac bun sai-gorx mbuo oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo benx ninh nyei sai-gorx, ninh paaiv haaix nyungc mbuox mbuo oc. Nor mbuo lomh nzoih zungv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, korv-lienh yie mbuo, goux jienv yie mbuo qiex, goux jienv yie mbuo maengc, bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyei qiex tauv, yietc muonz maaih gaux yietc muonz nyei qiex tauv, bun yie mbuo hitv yaac nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Yie mbuo yaac duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo nyei mouz dauh nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Lengc jeiv nyei Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie gorngv oc. Ih hnoi nyei kuv fienx, ih hnoi nyei gorngv nyei waac, ih hnoi nyei yie nyei maengc, yie nyei nzuih, nyungc-nyungc yie jiu bun Ziouv. Tov Ziouv dorh jauv yie norm ziangh hoc, tov Singx Lingh ganh njaaux jienv yie gorngv horpc zuqc yie hnangv haaix nor porv mengh bun jiu-baang haih duqv bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh dorh jauv yie, zaqc yie mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Njoux Ziouv Yesu paaiv nyei waac oc. Yesu paaiv haaix nyungc bun mbuo, dongh ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh paaiv bun sai-gorx mbuo, ih hnoi taux mbuo. Ih hnoi mbuo benx sai-gorx aqv. Ih hnoi taux mbuo, Yesu paaiv haaix nyungc bun mbuo oc. Yiem naaiv Yo^han 13 zaang 34 lorz 35 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yesu nyei siang-lingc dongh haaix? Yesu siang-lingc se laanh oix zuqc hnamv laanh. Meih zuqc hnamv yie, yie zuqc hnamv meih. Hnangv yie gorngv naaiv, yie hmien hmuangx, mv baac yie hnyouv hnamv meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac hmien njang, meih mbuo dongh hmien njang wuov deix, hmien yaac njang, hnyouv yaac hnamv doic. Naaiv meih hnamv yie, hnamv meih, naaiv se Yesu paaiv nyei waac. Maiv zeiz haaix dauh paaiv. Yesu paaiv nyei waac, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, naaiv se ninh nyei lingc oc, naaiv diuh siang-lingc bun mbuo. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu haaix nor hnamv mbuo? Yesu siev ninh ganh nyei maengc, siev njang-laangc nyei guoqv, yiem tin-dorngh tutv nzengc ninh nyei njang-laangc njiec taux baamh gen, yiem a'hlopv jiex nyei dorngx, maaih zoh maaih nqaiv guoqv bun maaih congx. Weic naaiv, weic ninh zuqc hnyouv oix zuqc hnangv naaiv zoux, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Yesu gorngv, Yie hnamv meih mbuo hnangv haaix nor, meih mbuo ih hnoi benx yie nyei sai-gorx, benx yie nyei mienh, benx yie nyei baeqc fingx, meih mbuo zuqc dongh fiem dongh eix nyei laanh hnamv laanh. Maiv dungx nzorng doic, maiv dungx hemx doic, maiv dungx qiex jiez bun doic. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo dorngc zuqc Yesu nyei naaiv diuh lingc. Yesu nyei siang-lingc bun mbuo oc. Ninh oix mbuo laanh hnamv laanh. Yiem naaiv baamh gen naaiv ninh hiuv duqv gorngv mbuo naaic maaih ziangh hoc naaiv, meih gorngv waac dorngc yie, yie gorngv waac dorngc meih. Maaih ziangh hoc haih zuqc haeqv benx hnangv naaiv nor nyei. Gorngv mbuo haeqv benx hnangv nor naaiv, mbuo zuqc laanh guangc bun laanh. Laanh guangc bun laanh nyei nor, mbuo zuqc benx laanh hnamv laanh mi'aqv. Se gorngv meih gorngv dorngc bun yie, yie yaac mv guangc bun meih, yie gorngv dorngc meih, meih yaac mv guangc bun yie naaic, mbuo maiv haih benx laanh hnamv laanh aqv. Mbuo dorngc zuqc Yesu nyei naaiv diuh lingc aqv. Hnangv naaiv, Yesu ziouc daaih ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, ninh ziouc paaiv ziangx bun sai-gorx mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo hnangv naaiv laanh hnamv laanh, zuangx mienh fai mienh mv sienx nyei mienh, ninh mbuo mangc mbuo zoux nyei sic, mangc mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv, zieqv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo zieqv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh, buatc mbuo ndongc naaiv dongh fiem horpc eix, haaix dauh gorngv dorngc wuov dauh, wuov dauh yaac mv longc wuov dauh nyei zuiz, wuov dauh yaac guangc mbuo dauh zuiz. Yie mv baac oix hnangv mbuo nor, hnangv nor yie ziouc mingh sienx Tin-Hungh aqv. Yie ziouc mingh sienx Yesu aqv. Dongh mbuo hnamv doic nyei jauv naaiv hinc cuotv benx yietc norm njang tengx duqv ganh dauh daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Zuqc laanh hnamv laanh hinc mbuo nyei njang bun ganh dauh daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv se Yesu nyei mouz deic oc, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Ndaangc Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Yesu maiv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh jiu 10 diuh lingc bun Mose. Ndaangc Yesu maiv gaengh daaih oc, Yesu maiv gaengh cuotv seix naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc ninh ganh nyei buoz-ndoqv fiev jienv la'bieiv-benv, yietc faix fiev biaa diuh, jiu bun Mose dorh mingh gunv baeqc fingx. Zoux hnyouv zuqc maaih lingc gunv baeqc fingx. Zoux hnyouv Meigaa deic-bung oix zuqc cuotv leiz gunv baeqc fingx. Lingc daaih zoux haaix nyungc? Yietc norm deic-bung maaih yietc norm deic-bung nyei leiz, yietc norm deic-bung maaih yietc deic-bung nyei lingc daaih gunv baeqc fingx. Zoux hnyouv zuqc gunv baeqc fingx. Ninh mbuo maiv oix bun baeqc fingx corn sic, maiv oix bun baeqc fingx nyieh sic fai cuoqv sic fai maaih sic dorngc zuiz. Hnangv naaiv se daaih maaih leiz, maaih leiz daaih gunv. Gunv jienv fiev ziangx baaic cipv jienv maengx jauv-caax gorngv stop ninh mbuo nyei leiz. Se gorngv meih maiv stop nor, meih duqv haaix nyungc? Meih zuqc baatc aqv, gorngv ตำรวจ buatc meih. Hnangv naaiv ninh mbuo nyei leiz se weic maiv oix bun baeqc fingx maaih sic, oix bun ninh mbuo deic-bung naaic nzengc nyei, oix bun ninh mbuo deic-bung naaic maaih mengh dauh nyei, ov nyei leiz naaiv gunv duqv nyei baeqc fingx njiec. Dieh norm deic-bung haih buatc taux gorngv ov norm deic-bung naaiv mbuo leiz za'gengh longx haic, gunv duqv baeqc fingx, ninh baeqc fingx dauh dauh benx cing-nzengc. Hnangv naaic, Mose, Tin-Hungh bun 10 diuh lingc Mose daaih gunv I^saa^laa^en Mienh. Weic maiv oix bun I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv oix bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, maiv oix bun ninh mbuo maaih sic, maiv oix bun Tin-Hungh nouz ninh mbuo. Tin-Hungh ganh maiv oix nouz ninh mbuo, cingx daaih bun lingc bun Mose dorh naaiv deix 10 diuh lingc naaiv weic njaaux ninh mbuo fai weic gunv ninh mbuo, weic dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo yangh pien naaiv deix 10 diuh lingc naaiv, Tin-Hungh maiv nouz ninh mbuo. Maiv mangc gaax 10 diuh lingc naaiv dongh haaix diuh oc. Gorngv taux lingc wuov joux waac oc, se gorngv taux lingc wuov joux waac se yiem naaiv Cuotv I^yipv 20 zaang da'yietv yiemc lorz 17 yiemc, gorngv taux deix 10 diuh lingc oc. Ndaangc Yesu njiec baamh gen naaiv maaih deix 10 diuh lingc yiem naaiv, yiem Mose nyei wuov gitv lungh ndiev. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Yie se Ziouv. Gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuox Mose, mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, fiev jienv wuov 10 diuh lingc yiem wuov i kuaaiv la'bieiv-benv oc, fiev jienv bun Mose hlorpv jienv jiex Sinaai Mbong njiec daaih weic gunv ninh nyei baeqc fingx. Da'yietv diuh lingc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh nyei baeqc fingx, cuotv liuz yie mbuo maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh youx jiex, Tin-Hungh nzorng jiex, Tin-Hungh gamh nziev jiex mbuo zaangc ganh dauh zienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo naaic ninh zeix daaih, dauh dauh mienh, Aa^ndam ninh zeix daaih. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ninh maiv oix mbuo zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, gueic njiec baaix naaiv miuc-fangx. Maiv dungx zoux ganh nyungc mienv nyei fangx aqv. Waac daaih fai diu daaih, diu daaih liuz, gorngv se naaic benx mbuo nyei zienh, mingh an jienv liuz, buov jienv hung fai buov jienv ga'naaiv, mbuo hnoi-hnoi gueic njiec baaix, mbuo ganh zoux daaih, mbuo ganh baamh mienh nyei buoz zoux daaih wuov. Hnangv Janx-Taiv fai Janx-Indie oc, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei wuov miuc fai zoux ninh mbuo nyei Buddha daaih hlo nyei, ga'sie hlo nyei wuov. An jienv liuz zorqv hlaang, ga'dorngc hlaang gorngv zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv nyatv jienv siqv nzengc, sic mingh doz jienv liuz fai zorqv jiem mingh doz jienv liuz, gorngv se naaic nyei zienh aqv, goux duqv yie, njoux duqv yie, ceix fuqv bun yie, hnoi-hnoi mingh baaix wuov. Tin-Hungh youx jiex mbuo baaix naaiv nyungc miuc-fangx aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh daaih gorngv da'nyeic diuh leiz oc, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx weic njiec baaix. Mbuo ganh maiv dungx mingh zoux daaih baaix weic zuqc naaic maiv haih, ga'naaiv daic maiv qiex. Hnangv naaic ninh youx oc. Da'faam, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Yie mbuo maiv dungx longc Tin-Hungh nyei mbuox, maiv dungx gorngv nyei gorngv yie jangv nyei Tin-Hungh gorngv fai I swear in God. Cin-maanc mv dungx longc naaic nyei, cin-maanc mv dungx zoux naaic weic zuqc mbuo naaiv yietc diuh mbuoqc-biei mbuo maiv haih zoux mv cuotv aqv. Mbuo nyei mbuoqc-biei naaiv 10 diuh 100 diuh 1000 diuh waac diuh naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Naaiv mbuo maiv dungx longc Tin-Hungh nyei mbuox guaih gorngv yie jangv jienv Tin-Hungh laengz waac nyungc yie mv duqv zoux nyungc, yie mv duqv zoux nyungc haaix nyungc dorngc. Naaiv Tin-Hungh youx haic. Yie mv buatc jiex, mbuo yie mv seix mienh gaengh buatc jiex mv baac haiz ninh mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh nyei fingx naaiv, Iu-Mienh nyei leiz naaiv, se gorngv haaix dauh mienh aah zoux zaqc oc, liuz ninh mbuo zorqv duqv daaih, zorqv duqv daaih ninh maiv laengz naaiv, haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zorqv ziem naaic ziem cing-jaang naaic fai? Cing-zorng. Zorqv ziem naaic ziem taux cing-zorng, ziem taux ninh laengz. Gorngv ziem ninh laengz naaic, zorqv buoz naaiv zorqv ndoh jienv liuz zorqv wuov ndiangx ziem naaic ziem mbu'ndongx guaix ga'ndiev. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei leiz zeiz sai wuov. Yie haiz jiex mv baac yie mv buatc jiex, weic zuqc maiv gaengh taux naaic kanh naaic ninh mbuo zungv laengz nyei, da'heix mbuo zuqc zoux hnangv nor oc. Liuz hnangv naaic, ih hnoi yie mbuo mv dungx longc Ziouv nyei mbuox guaih laengz haaix nyungc oc. Guaih ziangv jienv Ziouv nyei mbuox gorngv yie mv zoux naaiv, maaih doic mbuo naaiv zungv dorngc gau nyei. Mbuo naaiv dauh dauh mienh benx zuiz-mienh, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo zoux naaiv zungv dorngc, mv baac yie laengz gorngv yie jangv jienv Tin-Hungh nyei mbuox yie mv dorngc, yie mv zoux dorngc. Naaiv Tin-Hungh maiv oix mbuo hnangv naaiv, mv dungx guaih longc Ziouv nyei mbuox oc. Gorngv naaiv gorngv wuov, beiv naaiv beiv wuov oc. Da'feix, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi. Norm-norm hnoi benx cing-nzengc hnoi, mv baac mbuo Meigaa deic-bung naaiv, ninh mbuo liepc naaiv norm hnoi, ninh mbuo longc naaiv Sunday naaiv benx cing-nzengc hnoi, benx Dingh Gong Hnoi oc. Ging-Sou maiv gorngv taux gorngv meih mbuo zuqc longc Sunday benx Dingh Gong Hnoi oc. Naaiv nduqc hnoi benx Dingh Gong Hnoi, mv gorngv taux maaih deix Janx-Taiv deic-bung naaic, wuov zanc, ih zanc naaiv ninh mbuo longc Sunday, mv baac wuov zanc jiex daaih nyei 10 hnyangx 20 hnyangx naaiv maaih deix ninh longc Friday. Wuov benx hnangv Sunday hnoi oc, mbuo zoux ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic, ninh longc Friday. Maaih ganh norm guoqv maaih deix ninh longc ganh hnoi. Mv baac mbuo Meigaa deic-bung ninh liepc daaih longc Sunday. Naaiv gunv hnoi yaac longx nyei, mv baac oix zuqc longc norm hnoi benx dingh gong hnoi, hitv kuonx hnoi, zipv fuqv nyei hnoi. Norm hnoi mbuo mv dungx zoux haaix nyungc gong. Naaiv da'feix nor, lingc, da'feix diuh lingc, Tin-Hungh hnangv naaiv jiu njiec bun Mose, Mose jiu njiec bun ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, mbuo zuqc longc norm hnoi benx dingh gong hnoi fu-sux yie oc. Da'hmz, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv benx da'hmz norm, da'hmz diuh lingc. Oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Maiv gunv ninh mbuo hngongx, maiv gunv ninh mbuo a'maangc, maiv gunv ninh mbuo maiv nzueic, maiv gunv ninh mbuo m'zing maengh mbu'zauh waaic mbai, meih daaih meih nyei domh mienh, meih maiv haih mangc piex ninh. Nzunc baav zoux mv dorngc, zoux dorngc mbuo, zoux maiv horpc nyei jauv naaiv, mbuo haih gorngv nyei. Gorngv liuz mbuo daaih zuqc hnamv ninh hnangv loz. Gorngv liuz mbuo daaih zuqc tongx nimc benx mbuo nyei domh mienh. Naaiv gunv mbuo domh mienh dongh haaix horngh hnangv haaix nor nyei mienh mbuo yaac zuqc tongx nimc oc. Naaiv se Tin-Hungh da'hmz diuh lingc jiu njiec bun I^saa^laa^en Mienh. Da'luoqc, maiv dungx daix mienh. Maiv dungx daix mienh. Zoux hnyouv I^saa^laa^en nyei yietc daix nzengc wuov jiex norm deic-bung mienh, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv longx, Tin-Hungh buatc naaiv horpc zuqc daix, Tin-Hungh ganh daix. Mbuo ganh naaiv maiv dungx longc mbuo nyei maanc leiz daix mienh nyei. Hemx mienh aah, mborqv mienh fai daix mienh, mv dungx longc mbuo ganh nyei maanc leiz. Tin-Hungh horpc zuqc Tin-Hungh daix, Tin-Hungh ganh daix. Mbuo naaic mv dungx daix mienh, mbuo naaic mv zeiz benx daix mienh nyei mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh maiv oix mbuo benx daix mienh nyei mienh. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv se benx da'cietv diuh lingc juix njiec bun I^saa^laa^en Mienh. Meih mbuo cin-maanc maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei sin-pei, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nqox. Se gorngv mbuo hnangv zoux naaiv dorngc, yie zuqc pai meih mbuo guangc. Da'betv, maiv dungx zoux zaqc. Nimc deix dien duqv nyei, maiv dungx zoux zaqc. Maiv gunv hlo faix yaac baac, maiv dungx zoux zaqc. Yietc kuv sim yaac maiv dungx nimc. Se gorngv meih jiez gorn nimc yietc kuv sim nor, dangh naaiv meih nimc batv aqv, nimc liuz batv meih nimc sou aqv. Haaix nyungc zoux liuz nyungc buatc, nimc buatc, ok, yie zoux gauh camv deix. Zoux gorn nimc taux nyaanh aqv. Nimc nyaanh ih zanc maaih mienh nimc cie. Hnangv naaic, mbuo maiv dungx jiez gorn aac. Hlo faix yaac baac kuv sim, mv baac mbuo maiv dungx jiez gorn zoux zaqc. Naaiv se da'betv diuh lingc Tin-Hungh paaiv njiec oc. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mv maaih hnangv wuov, mv dungx zoux gorngv, Uv, yie buatc hnangv naaiv, hnangv naaiv, naaiv hnangv naaiv, hnangv naaiv, weic zuqc meih zungv mv buatc naaic. Zoux jaav zorng-zengx, meih kungx haiz mienh gorngv hnangv. Meih ganh nyei m'zing naaic mv duqv buatc, meih haiz mienh gorngv liuz, meih maiv dungx dorh mingh gorngv aqv. Weic zuqc gorngv meih dorh mingh gorngv naaic jaav nyei mv zeiz. Meih gorngv zien naaic, meih ganh nyei m'zing naaic za'gengh duqv buatc liuz nyei, meih cingx daaih dorh mingh gorngv aqv, zorng-zengx naaic. Meih mv buatc liuz, meih kungx haiz mienh dauh douc jiex dauh liuz, gorngv, Uv, gorngv meih dorh mingh aengx douc gorngv duqv nduqc wuov hnangv. Maanc doic meih zungv mv buatc, meih haiz mienh gorngv hnangv. Nzunc baav mienh gorngv hnangv wuov, wuov dauh pien deix, dauh pien deix, taux meih pien gauh go naaic, meih benx jaav zorng-zengx hoic mienh aqv. Tin-Hungh maiv oix mbuo zoux naaiv nyungc mienh. Da'ziepc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx hoz mienh nyei, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo. Mbuo nyei maaih naaiv haaix hnangv wuov, maiv dungx mauv, maiv dungx korv-fiqv mienh nyei, maiv dungx. Janx waac gorngv, You can jealous, but you cannot envy. Mienh waac hnangv naaiv gorngv, You can be jealous, you cannot envy. Janx-Taiv yaac haiz nyei, mienh waac yaac haiz oc. Janx-Taiv naaiv gorngv, คุณอิจฉาได้ แต่อย่าริษยา. ริษยา naaic, maiv taux yie buatc meih maaih cie nzueic, yie mv maaih hnangv meih nor, meih mv buatc naaic, yie nanv jienv fu zeiz yaac ga'jangv meih guetv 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 mingh, guetv meih sic waac mi'aqv. Meih mv duqv, yie mv duqv, meih yaac mv duqv wuov. ริษยา hnangv nor nyei. Mv baac gorngv wuov อิจฉา naaic, o, meih buatc meih maaih hnangv nzueic, mv baac yie mv baac haiz oix maaih gorngv hnangv meih nor nyei, benx ริษยา, อิจฉา duqv nyei, jealous duqv nyei, mv baac meih haih envy nyei. Mienh waac yie haih gorngv, yie oix hnangv meih nor nyei, mv baac yie haih zoux doqc meih nyei ga'naaiv nyei. Meih mbuo hiuv nyei lorqc. Naaiv oix mv dungx mueic jienv mienh nyei ga'naaiv. Mienh maaih cie longx yaac, ok, laengz zingh Tin-Hungh bun meih maaih cie longx. Meih maaih biauv hlo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun meih maaih biauv hlo, maaih biauv longx. Mv zeiz gorngv Meih maaih biauv longx, meih yiem ninh zorqv la'bieiv mingh zoi meih window nyei, benx envy, ริษยา, meih mv duqv, meih yie mv duqv hnangv, meih yaac mv duqv nyei. Hnangv naaiv oc, Tin-Hungh maiv oix mbuo hnangv naaic ziepc deix lingc maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Mv dungx mauv mienh ga'naaiv. Naaiv se Mose nyei 10 diuh lingc oc, jiu njiec bun I^saa^laa^en Mienh. Yesu nyei siang-lingc laanh hnamv laanh. Cuotv liuz daaih 10 diuh Mose nyei lingc, Yesu ganh bun diuh siang-lingc mbuo laanh hnamv laanh. Ih hnoi mbuo Ziouv Yesu paaiv nyei waac oc, ih hnoi Ziouv Yesu paaiv mbuo nyei waac oc. Da'yietv nor leiz oix zuqc maaih Yesu nyei hnamv. Mbuo zuqc maaih Yesu nyei hnamv, maaih Yesu nyei fiem-fingx, hnamv hnangv Yesu hnamv mbuo nor. Yesu hnamv mbuo longc nzengc hnyouv hnamv, longc nzengc ninh nyei mbiauh mbiutc nyei hnyouv hnamv mbuo oc. Meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem naaiv 34 yiemc da'nyeic joux waac jangx mbuo nyei Ging-Sou oc. Naaiv nyungc hnamv mbuo, naaiv nyungc hnamv se maiv zeiz hnamv daaih hienx doic nyei hnamv. Yesu nyei hnamv jiu bun mbuo ninh nyei lingc, jiu bun mbuo laanh hnamv laanh naaiv. Ih hnoi yie hnamv meih, meih mbuo hnamv yie, hnamv hnangv Yesu nyei hnamv, maiv zeiz hnamv daaih weic hienx doic aqv. Naaiv nyungc hnamv, se gorngv mbuo hnamv daaih hienx doic hnangv nor, mbuo maiv zeiz Yesu nyei hnamv aqv. Mbuo baamh mienh ganh nyei hnamv aqv. Yesu paaiv yietc mbuo laanh hnamv laanh se maiv zeiz bun mbuo hnamv daaih hienx doic oc. Bun mbuo laanh hnamv laanh se cing-nzengc nyei hnamv aqv. Hnamv se weic juangc dauh Die zaangc. Laanh hnamv laanh beiv taux mbuo nyei juangc yietc dauh Tin-Hungh zaangc nyei mienh aac, mbuo daaih benx laanh hnamv laanh nyei mienh. Mbuo maiv zeiz hnamv daaih weic ganh nyungc aqv. Se gorngv mbuo hnamv weic ganh nyungc nor, mbuo maiv zeiz juangc Tin-Hungh yietc dauh Zaangc Diex juangc orqc. Hnamv weic juangc hnyouv caux Yesu juangc maengc ziangh. Dongh naaiv nyungc hnamv, Yesu oix mbuo hnangv naaic. Hnamv Yesu paaiv yie mbuo nyei lingc. Yesu nyei lingc paaiv bun mbuo laanh hnamv laanh se hnangv naaiv nor hnamv. Naaiv nyungc hnamv se benx cing-nzengc nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv, laanh hnamv laanh naaiv, Yesu paaiv mbuo se benx cing-nzengc nyei hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv se, hnamv se benx taaih ginx nyei hnamv. Meih taaih yie, taaih meih nyei hnamv. Maiv zeiz hnamv mueic jieqv mienh nyei sin-peix fai hnamv mueic jieqv mienh nyei biauv zong fai hnamv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv nyei hnamv. Hnamv dongh wuov maaih zuiz nyei hnamv aqv. Yesu maiv zeiz paaiv mbuo maaih zuiz hnangv. Yesu paaiv mbuo, mbuo se benx cing-nzengc nyei hnamv. Laanh hnamv laanh gorx-youz naaiv, jiu-baang doic laanh hnamv laanh benx cing-nzengc nyei hnamv oc. Benx ziepc zuoqv nyei hnamv. Naaiv se Yesu paaiv nyei lingc, Yesu siang-lingc se bun mbuo hnamv oix zuqc hnangv nor ziepc zuoqv nyei hnamv. Hnangv Yesu hnamv mbuo nor. Yesu hnamv mbuo cing-nzengc nyei hnamv, ziepc zuoqv nyei hnamv. Yesu nyei hnamv mv maaih wuov zuiz nyei hnamv, mv maaih a'hlopv nyei hnamv, mv maaih wuov hnangv gorngv dirty mind nyei hnamv. Yesu hnamv, Yesu oix mbuo, ninh nyei lingc jiu bun mbuo, oix mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic gorx-youz naaiv hnangv ninh hnamv mbuo nor, mv maaih dirty nyei mind nyei. Yie gorngv hnamv meih yietc duqv, meih gorngv hnamv yie yietc duqv, mv baac mbuo hnamv benx cing-nzengc nyei hnamv, hnamv benx taaih ginx nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv, naaiv se Yesu nyei siang-lingc oc. Da'faam joux waac, yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Naaiv se Yesu paaiv nyei lingc, Yesu paaiv nyei waac. Ninh, Yesu hnangv haaix nor hnamv mbuo, Yesu se benx cing-nzengc nyei hnamv. Mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc benx cing-nzengc nyei hnamv, taaih ginx hnamv, laanh hnamv laanh. Meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Baulo yaac porv mengh taux hnangv haaix nor laanh hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix mingh lorz da'betv yiemc. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh, daix mienh. Naaiv se Baulo porv taux hnamv nyei jauv oc. Mbuo yiem jiu-baang doic laanh hnamv mienh aeqv, mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Se gorngv yie hnamv mienh aeqv, beiv taux yie dauh mienh hnamv mbuo nyei mienh nyei, mbuo dongh hnamv yie nyei mienh, meih mbuo zoux duqv hnyouv ndaauv nyei, zoux longx bun mienh, daix mienh dongh ninh mbuo maiv hiuv fai ninh mbuo zoux maiv taux nyei, mbuo dorh jienv ninh mbuo zoux, tengx jienv ninh mbuo zoux. Yie yaac fih hnangv gaax, yie zoux mv taux nyei, meih mbuo yaac zuqc baeng hnyouv ndaauv hnangv gorngv mbuo loz-hnoi mienh maaih joux waac haaix nor gorngv aqv, baeng siaam ndaauv nyei nzie mienh wuov, deix daix mienh wuov, korv-lienh mienh wuov, naaiv nyungc hnamv aqv. Yesu oix mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor hnamv nyei, mv dungx hnamv juotc. Hnamv juotc, meih hnamv yie, yie hnamv meih hnangv. Meih hnamv yie, hnamv meih oc. Dongh nyungc hnamv naaiv mv haih mv haih ndaauv mingh aqv, mv haih benx fuqv aqv. Yesu oix mbuo paaiv mbuo zuqc hnangv nor, laanh hnamv laanh, zoux hnyouv ndaauv nyei bun laanh, laanh daix laanh, laanh dorh laanh oc, laanh korv-lienh laanh, naaiv zuqc benx hnamv. Lugaa fih hnangv, 6 zaang 27, 28 yiemc, Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv nyei mienh. Ih zanc mbuo muangx jienv mienh oc, dongh mbuo deix muangx jienv nyei mienh aqv, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih wuov deix. Naaiv aqc haic bun mbuo. Dongh mv zeiz mbuo nyei win-wangv aqv, mbuo hnamv duqv nyei lorqc. Mv baac gorngv taux mbuo nyei win-wangv naaic, heuc mbuo aengx hnamv, mbuo aengx zoux longx bun ninh mbuo, zoux longx duqv nzorng meih wuov deix wuov, meih nyei enemy wuov deix naaic. Mbuo zoux duqv nyei fai? Zoux duqv nyei aqv, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo zoux aqv. Yesu paaiv nyei lingc aqv, siang-lingc mbuo, meih zuqc hnamv meih win-wangv. Se gorngv meih hnamv meih win-wangv nor, meih nyei sienx fim naaic hnangv njiec nzungh, maiv zeiz njiec nzungh bieqc ndau, njiec nzungh bieqc la'bieiv, cun tong la'bieiv mingh. Beiv taux gorngv meih naaic hnamv meih nyei win-wangv aqv, korv-lienh ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, maaih nyanc maaih hopv meih bun ninh mbuo nyanc aqv, naaiv se meih nyei sienx fim naaic cun tong huaav ziqc la'bieiv mbaengx aqv. Tin-Hungh oix mbuo maaih nyungc sienx fim aqv. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor laanh hnamv laanh aqv. Oix bun mbuo sienx fim naaiv henv wangc siangx hlo. Gorngv mbuo sienx fim haih henv wangc siangx hlo naaiv, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, maaih nyanc maaih hopv mbuo zuqc nzie ninh mbuo, daix ninh mbuo. Hnangv naaiv se meih nyei sienx fim aqv, cun bieqc la'bieiv, mv zeiz cun bieqc ndau oc. Cun bieqc ndau naaic fong haic. Mbuo la'bieiv haih, mbuo nyei sienx fim haih cun duqv tong la'bieiv, za'gengh ngaengc haic, henv haic. Se gorngv meih zuqc duqv hnangv naaiv nor, meih sienx fim naaic meih cun duqv tong la'bieiv. Meih haih hnamv meih win-wangv, nzorng meih wuov deix, hemx meih, mborqv meih, daix meih wuov deix wuov, meih zoux longx bun ninh mbuo, mbenc lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc aqv. Mbuo zoux duqv nyei orqc. 28, mienh zioux meih mbuo, oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Naaiv aqv, mbuo sienx fim cun bieqc la'bieiv mbaengx. Zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv. Yesu nyei siang-lingc oix mbuo hnangv naaiv, paaiv mbuo hnangv naaiv zoux. Ih hnoi mbuo benx ninh sai-gorx, mbuo zuqc ei jienv naaiv zoux. Ei jienv naaiv zoux nor, Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Yesu a'hneiv mbuo. Da'yietv, maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Mbuo nyei, mbuo yiem taux mbuo mienh muoz, mbuo nyei gorx-youz jiu-baang doic, mbuo zuqc hnangv nor, maiv dungx mueic jieqv oc, maiv dungx maaih mueic jieqv nyei hnyouv, maiv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maiv dungx maaih zoux maux nyei hnyouv. Laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh. Naaiv se Yesu paaiv nyei lingc oc. Se gorngv mbuo maaih mueic jieqv hnyouv, mbuo maaih ceng-hlo hnyouv, mbuo maaih zoux maux hnyouv, mbuo maiv haih laanh hnamv laanh oc. Naaiv za'gengh zien ninh mbuo maiv haih hnamv doic. Matv^taai 18 zaang 22 yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc. Yiem naaiv da'hmz wuov yiemc oc. Ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Dongh naaiv, mbuo nyei sienx fim haih cunx duqv la'bieiv mbaengx tong se dongh naaiv, la'bieiv tong se dongh naaiv. Maiv dungx douh ganh duqv longx aqv. Janx-Meigaa waac hnangv gorngv dongh selfish, maiv dungx เห็นแก่ตัว, Janx-Taiv waac. Maiv dungx douh ganh duqv longx, maiv dungx qiex jiez siepv. Mienh gorngv waac mbuo manc-manc zorqv zaah, manc-manc corng, manc-manc muangx. Naaiv se maiv zeiz njaaux meih mbuo, njaaux taux yie ganh oc. Yie ganh naaic maaih qiex jiez siepv. Maiv zeiz Ging-Sou naaiv njaaux nuqv taux, njaaux taux yie ganh. Laengz zingh naaiv yiemc Ging-Sou yiem naaiv bun yie hiuv duqv gorngv maiv dungx qiex jiez siepv. Mienh gorngv nyei waac mbuo zuqc muangx dangh. Nzunc baav naaiv auv gorngv nyei waac naaic yie liemh mv muangx oc. Ninh zungv gaengh start gorngv, yie zungv Ging-Sou gorngv ndaangc nyei. Naaiv dorngc naaiv yiemc Ging-Sou. Fih hnangv nyei mbuo dauh dauh Giduc mienh naaiv maiv dungx qiex jiez siepv. Mienh gorngv nyei waac mv muangx dangh mangc gaax, setv mueiz mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc. Daauh dangh naaiv jiez gorn mbuo haiz jaax ninh gorngv daaih maiv zuqc nor, maiv horpc mbuo hnyouv nor, mv baac setv mueiz naaic ninh zuqc nyei. Hnangv naaic nyei, gorngv mbuo ninh jiez gorn hnangv mbuo zoux maiv muangx aqv, nqaeqv nqaeqv nor, dangh setv mueiz daaih ninh gorngv zuqc nor mbuo hnangv nor zoux. Hnangv naaic oc, mbuo zuqc maiv dungx qiex jiez siepv. Dongh mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv, maiv dungx dorh daaih jangx, maiv dungx dorh daaih siou, maiv dungx dorh daaih zanx mbuo nyei hnyouv. Naaiv se Yesu paaiv nyei lingc, siang-lingc bun mbuo. Yesu dau Bide, ih hnoi Matv^taai oc, 18 zaang 20, Yesu dau Bide, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Bide naaic gaax Yesu, Ziouv aah, se gorngv mienh zoux dorngc yie naaic, yie zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh naaic. Mienh zoux dorngc nyei sic naaic, mienh zoux dorngc yie jauv naaic, yie zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh, zuqc guangc siec nzunc. Yesu dau ninh, dau Bide, Maiv zeiz, yie maiv zeiz Gorngv guangc siec nzunc hnangv aqv. Oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc, seven times 70 oc. Seven times 70, zuqc guangc mbuo naaic nzunc nyei. Yietc hnoi 400 lengh nzunc, mv zeiz gorngv 400 lengh nzunc liuz, jiex liuz 400 lengh nzunc liuz mv zuqc guangc, mv zeiz oc. Eix leiz nyei, eix leiz se gorngv guangc taux yietc liuz yietc seix. No matter what, ninh gorngv dorngc daaih guangc bun ninh, gorngv dorngc guangc bun ninh. Mv guangc bun ninh naaic Tin-Hungh aqv, mv guangc ninh zuiz bun ninh, mv zeiz mbuo nyei gong niaa. Mbuo nyei gong naaic guangc, guangc bun ninh naaic Tin-Hungh nyei gong oc, guangc mv guangc naaic Tin-Hungh nyei gong. Waaic nyei nqorngv-famv fai hnamv doqc mienh, zoux doqc mienh fai hnamv nzorng mienh, hemx mienh nyei jauv, mbuo maiv dungx dorh daaih yiem mbuo nyei nqorngv-famv nyei. Waaic, maiv dungx a'hneiv waaic sic. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Zien leiz hnyouv, zien leiz se laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh daix laanh, laanh zoux longx bun laanh. Meih gorngv dorngc deix yie guangc bun meih, yie gorngv dorngc deix bun meih, meih guangc bun yie. Dongh naaiv aqv, a'hneiv zien leiz nyei mienh se dongh naaiv oc. Naaiv se benx zien leiz oc. Naaiv se Yesu paaiv njiec nyei lingc bun mbuo, siang-lingc bun mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Naaiv ih hnoi mbuo duqv haiz liuz naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou aqv, bun mbuo jangx jienv yiem naaiv mingh dongh mbuo jiex daaih nyei mbuo maiv haih duqv guangc mbuo nyei pong-hnyouv fai mbuo nyei muoz-doic fai jiu-baang doic nyei zuiz fai ninh mbuo zoux dorngc gorngv dorngc mbuo nyei jauv wuov oc. Yiem ih hnoi mingh, Yesu paaiv mbuo, mbuo benx Yesu sai-gorx, ninh nyei siang-lingc bun jienv mbuo oc, laanh hnamv laanh guangc aqv. Ninh zoux dorngc meih wuov, gorngv dorngc meih wuov, ih hnoi mbuo guangc aqv. Maiv dungx dorh daaih siou, maiv dungx dorh daaih zanc mbuo nyei hnyouv. Aav zanc daaih nyei mbuo hnyouv naaiv, buatc dauh mienh bieqc bung daaih laatc nor, meih yiem bung nor meih cuotv naaiv. Meih ndongc naaic nzorng. Ih hnoi guangc aqv, buatc ninh bieqc bung daaih laatc meih caux ninh gorngv waac. Naaiv se Yesu paaiv nyei lingc oc, mbuo zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang da'yietv yiemc oc. Ih zanc gorngv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv. Mbuo yietc zungv hiuv duqv mbuo dauh dauh maaih wuonh zaang, mv baac maaih wuonh zaang se benx mienh maux. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, zien-zien ei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv haih nyanc mbuo sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Ei naaiv yiemc Ging-Sou mbuo maiv haih nyanc sipv jiex mienv nyei saeng-kuv, sipv jiex mienv nyei orv nyei. Mbuo maiv haih nyanc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo naaic hiuv nyei mbuo maaih wuonh zaang nyei. Mbuo maaih wuonh zaang bieqc taux, bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei mbuo maiv haih nyanc. Mv baac dongh wuov mienh zoux maux nyei mienh ceng-hlo nyungc aqv. Naaiv nyungc mienh aqv, gorngv ninh maaih wuonh zaang, ninh maaih leiz nyanc nyei. Gorngv ninh mbuo nyanc duqv nyei, mv baac mbuo maaih wuonh zaang, zien leiz nyei wuonh zaang naaiv mbuo maiv nyanc nyei. Yie gorngv duqv zuqc nyei fai? Gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz aqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz fai naaiv ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv naaic, nyanc hopv naaic mbuo mv deix naaiv mbuo mv nyanc. Mv baac dongh wuov ninh mbuo gorngv ninh maaih wuonh zaang aqv, maaih wuonh zaang nyei mienh deix, maaih wuonh zaang dongh mv hiuv wuonh zaang wuov deix wuov. Gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo guai mv baac ninh mbuo naaic dongh hngongx wuov deix wuov. Dongh deix naaiv ceng ninh mbuo ganh ceng-hlo fai laanh hnamv laanh se weic zeix jiez daaih oc. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo oix zuqc wuov simv duqv nor mbuo za'gengh simv nyei. Weic zuqc Ging-Sou daaih mbuox mbuo hnangv nor nyei oc. Dongh wuov ninh mbuo nyanc wuov deix naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic hiuv duqv nyei. Mv baac zien-zien naaic ninh mbuo mv hiuv. Gorngv ninh mbuo hiuv nor ninh mbuo mv nyanc nyei. Hnangv naaic, laanh hnamv laanh se ceix laanh jiez daaih oc. Mbuo wuov gorngv taux nyanc hopv naaiv, gorngv taux yiem Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo maaih wuonh zaang mbuo hiuv duqv miuc-fangx ga'naaiv naaic mbuo maiv haih nyanc nor, dongh wuov mbuo nyei doic dongh mbuo mv hiuv wuov deix wuov, ninh buatc mbuo mv nyanc nor ninh mbuo yaac ninh mbuo mv nyanc aqv. Hnangv naaic nor mbuo ceix, mbuo ceix duqv ninh jiex daaih. Mv baac se gorngv mbuo hiuv nyei mv baac mbuo zungv nyanc nor, mbuo zuqc ninh mv hiuv wuov dauh naaic ninh yaac nyanc nor wuov, ei mbuo. Hnangv nor dongh mbuo maaih wuonh zaang mbuo hiuv wuov deix naaic mbuo cin-maanc mv dungx nyanc. Cin-maanc mv dungx nyanc nor, dongh wuov tengx duqv dongh ninh mbuo buatc mbuo maaih nyungc zeiv nyei, ninh mbuo yaac mv nyanc nor. Hnangv naaiv se benx laanh hnamv laanh, mbuo cingx daaih ceix jiex oc. Meih ceix jiex yie, yie ceix jiex meih. Jangx jienv oc, dongh wuov ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou wuov deix fai ninh mbuo mv gaengh mengh baeqc naaic, mbuo taux nyei dorngx ninh mbuo mv dungx gaengh nyanc, mv dungx gaengh nduov ninh mbuo caux jienv mbuo nyanc nyei. Yo^han 13 zaang 35 yiemc, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo benx yie nyei sai-gorx. Mbuo dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Nzunc baav ninh mbuo ca'bouc, meih gorngv dorngc meih, laanh gorngv dorngc laanh, mbuo lomh nzoih guangc bun laanh aqv. Weic zuqc naaiv Yesu paaiv nyei lingc, weic zuqc mbuo naaiv yietc zungv benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo dauh dauh benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo zuotc Yesu nyungc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mienh, lungh ndiev mienh zoux doqc ninh, ninh guangc nzengc ninh nyei zuiz. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei dauh baav hnangv gorngv dorngc mbuo naaic maiv maaih mbu'ziex dauh, mbuo zuqc guangc bun dorngc, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Da'nyeic naaiv leiz benx Yesu nyei sai-gorx se dongh zuotc Yesu nyei nyungc yaac ei jienv Yesu nyei lingc zoux wuov deix. Benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh se dongh wuov deix oc, dongh hnangv naaiv zoux nyei mienh oc, se dongh zuotc Yesu nyei nyungc zoux nyei mienh. Maako fih hnangv 12 zaang 30 yiemc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaiv se benx Yesu nyei sai-gorx oc. Ih hnoi mbuo benx Yesu sai-gorx, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Jangx mbuo doqc jiex daaih, naaiv se benx Yesu sai-gorx. Oix zuqc benx zorng-zengx mienh, benx Yesu nyei zorng-zengx mienh, zuqc ei Yesu nyei lingc zoux, ei jienv Yesu nyei waac zoux, ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux oc. Yietc zungv sienx nyei mienh m'jangc dorn m'sieqv dorn zoux duqv zorng-zengx nzengc oc, benx zorng-zengx mienh duqv nzengc. Douc waac benx Yesu nyei zorng-zengx, benx zorng-zengx mienh, haih gorngv Yesu nyei waac, haih douc Yesu nyei waac, bun taux lungh ndiev maanc mienh duqv hiuv gorngv taux Yesu nyei lingc oc. Hnangv naaiv mbuo dorh buo dauh mienh, biei dauh mienh nyei nyungc zeiv daaih mangc gaax oc. Nyungc zeiv da'yietv dauh maaih Naix Luangh Dorc, mbuo jangx duqv nyei fai? Naix Luangh Dorc yiem Canada wuov. 16, 15, 16 hnyangx hnangv, ninh mbuo, ninh guangc jienv ninh nyei naaiv deic-bung oc, nzuonx mingh huaav mbuo Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung mingh tomx wuom njaangh bun wuov mbiungc liemh mingh bueix daatv, maiv duqv coux mau bueix aqv. Laengz siev ninh mbuo nyei maengc weic mbuo Iu-Mienh aac. Naaiv se weic ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei jauv, dorh Yesu nyei doz mingh zunh bun mbuo Iu-Mienh muangx. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh duqv haiz Yesu nyei doz, duqv haiz Yesu nyei lingc, se weic naaiv Naix Luangh Dorc caux Feix Orn Dorc caux naaiv Doctor Henry caux wuov fin-saeng Die Callaway, dongh naaiv deix biei dauh mienh oc zoux zorng-zengx. Ih hnoi mbuo ni, mbuo yaac zoux zorng-zengx fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo m'sieqv dorn m'jangc dorn, mbuo dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nzengc. Yiem naaiv Matv^taai 14 yiemc, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh naaiv benx Yesu nyei zorng-zengx mienh. Mbuo dauh dauh naaiv benx njang, dauh dauh naaiv benx wuov ziux baamh gen nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mingh taux haaix, Yesu mienh mbuo maiv haih bingx jienv. Se beiv taux yietc norm dang diemv ziec yiem wuov mbong-ningv aqv, mbuo daaih yiem ndongc haaix go, mbuo daaih mangc jienv wuov norm dang ngaengc ngaengc oc. Sienx Yesu nyei mienh nyei maengc naaiv mingh taux haaix daaih sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, gorngv mbuo mv sienx Yesu. Mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc benx hnangv dang nor ziux taux lungh ndiev mienh. Mingh taux haaix mbuo zuqc hinc Yesu nyei njang benx zorng-zengx mienh, bun dieh dauh duqv njoux hnangv mbuo duqv njoux nor. Oix zuqc benx zorng-zengx mienh, maiv gunv dorn fai sieqv, mbuo haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx mienh. Mv gunv jangc dorn fai sieqv oc, mbuo haih zoux nzengc oc. Hnangv naaic, Yesu paaiv sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx oc. Yiem naaiv Matv^taai 28 zaang 19 yiemc oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv Yesu paaiv nyei waac. Ih hnoi mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo oix zuqc ei Yesu nyei waac mingh zunh kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yesu zunh kuv fienx nyei nyungc zeiv yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang da'3 yiemc oc. Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Dongh mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh aah, dongh mbuo maaih zuiz nyei mienh naaiv, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Haaix dauh maaih baengc wuov dauh mienh hiuv duqv mbuo ganh maaih baengc nor, mbuo zuqc mingh lorz ndie aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaic se gorngv mbuo Hiuv duqv mbuo ganh naaiv benx zuiz-mienh, mbuo ganh naaiv qiemx zuqc duqv njoux, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nor, mbuo naaic duqv njien-youh aqv. Mbuo se dongh wuov duqv njoux wuov dauh oc. Naaiv Matv^tai 5 zaang 3 yiemc. Mbuo haih zunh mbuox mienh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Dongh naaiv mbuo haih zunh tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx, haih zunh gorngv mbuox mienh gorngv haaix dauh sienx taux Tin-Hungh nyei Dorn fai sienx taux Yesu wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo yaac benx Yesu sai-gorx, Yesu paaiv mbuo, mbuo yaac zuqc ei jienv naaiv zoux oc. Lomaa fih hnangv 10 zaang 13 taux 14 oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox wuov dauh duqv njoux aqv. Mbuo hnangv naaiv zunh mbuox mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh daaih sienx Yesu nor, beiv taux wuov dauh mienh naaic heuc Ziouv nyei mbuox, meih mbuo duqv njoux aqv. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Mienh maiv gaengh haiz jiex Yesu nyei mbuox, maiv gaengh haiz jiex Yesu kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih daaih sienx Yesu? Mbuo oix zuqc mingh zunh bun ninh mbuo, zuqc dorh Yesu kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo duqv haiz liuz, ninh mbuo cingx daaih haih daaih sienx oc, ninh mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Dongh wuov mienh, dongh yiem mbong fai yiem go dorngx mv haiz jiex Yesu kuv fienx taux ninh mbuo nyei laangz fai taux ninh mbuo nyei m'normh, taux ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo oix sienx ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv sienx aqv. Hnangv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix ngaeqv maiv gaengh haiz jiex Yesu jauv, ninh mbuo maiv haih sienx aqv. Hnangv naaic, dongh wuov maiv haiz jiex mienh aah, mbuo zuqc dorh mingh wuov zunh Yesu kuv fienx, zunh taux ninh mbuo hnangv Baulo wuov, haaix norm dorngx mv maaih mienh, mv maaih kuv fienx taux nyei dorngx, ninh mbuo oix zuqc mingh wuov dorh kuv fienx mingh wuov oc, zunh bun ninh mbuo muangx. Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Naaiv se Yesu paaiv nyei waac. Ninh mbuo mv maaih haiz jiex nyei dorngx naaic, gorngv mbuo mv maaih dauh mingh mbuox ninh mbuo, maiv dauh mingh zunh bun ninh mbuo, ninh mbuo haih duqv haiz, ninh mbuo haih duqv njoux. Ih hnoi Yesu paaiv mbuo nyei gong, mbuo se zuqc mingh zoux oc. Mbuo ziouc haih porv mengh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, mbuo hnangv nor, Yesu zoux Ziouv, meih liemh longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se mbuo nyei gong, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo mingh siepv deix oc. Cing-nzengc caux ziepc zuoqv nyei hnamv oc. Naaiv se Yesu nyei lingc oc. Yiem naaiv Maako 12 zaang 30, 31, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv, oix zuqc laanh hnamv laanh. Ziouv Yesu paaiv nyei waac setv mueiz se hnangv naaiv, oix zuqc maaih Yesu nyei hnamv. Yesu nyei hnamv se mbuo cing-nzengc nyei hnamv. Mbuo ih hnoi mbuo yaac zuqc maaih cing-nzengc nyei hnamv. Da'nyeic benx Yesu nyei sai-gorx, zuqc zunh Yesu nyei kuv fienx, benx Yesu nyei ziepc zuoqv mienh oc. Da'faam cing-nzengc caux ziepc zuoqv nyei hnamv. Ih hnoi mbuo yietc liuz zuqc maaih cing-nzengc caux ziepc zuoqv nyei hnamv oc. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nzorng mbuo nyei gorx-youz se ndongc daix mienh nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh mbuo maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh guoqv oc. Hnangv naaic nor mbuo nyei Ging-Sou ndaauv deix nyei liuz tov guangc zuiz oc. Wuov gorngv waac maiv mengh, maiv tong daamc, gorngv jiex mingh jiex daaih, gorngv duqv lauh laengz zingh oc. Naaiv mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Jangx jienv oc, Ziouv Yesu paaiv nyei waac se paaiv mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Ninh nyei lingc laanh hnamv laanh. Naaiv mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo ziex norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz.